Mga puso sa Negros Occidental naman, si IDG tutugan ng kaso sa mga idaw nga ginpangtiro sa Indian target sa probinsya. Pagtubod sa mga persona nga may kahimuan, sinigi na tutugan na. Yaring balita nga itong gintutugan. Ginman daw sa CIDG Central Office sa Field Unit sa Negros Occidental nga magkasa sang parallel investigation sa kaso ni TikTok. Ang ido nga gintiro sa 5 kabeses sa Indian target sa Banwa sang Murcia. Mayor nga tinutuyo among pagtumod sa mga suspects ang pagtiro sa Indian target sa maido nga isa kasahi sa animal cruelty kag pagbayular sa Animal Welfare Act. Naging in a way parang naging national issue kasi itong nangyari sa aso dito. Pag may nakuha tayong lead na makakapag-point out sa mga tao na tinitingnan natin, yes, probably we will file certainly we will file the case. Una naging pahayag sa Murcia MPS nga may person of interest na sila sa krimen, bangod may mga manukan sa lugar. May persons of interest naman ang CIDG sa kaso, kag ginatutukan nila ang mga game farm sa palibot. I understand is I think it is an hacienda. Marami ring mga tao doon. So, those are the possibilities pa na tinitingnan natin. Marami tayong angle na tinitingnan. No? Yung, lalo-lalo na yung mga bantay doon sa particular place na yon na nandoon during that time. Samtang, nakasugtan sang tag-iya sang idaw nga si TikTok na adoptaron ini sang animal rights group nga Back Project PH. Tinutuyo ini nga mahilway na sa pagpanakit ang sapat. Magluwas kay TikTok, ipaadoptar man sa pamilya sa grupo ang 3 pa nila ka mga ido. It doesn't mean man nga wala na access dahil ng iyang owner. Pwede man lang na guro ma-visit man anytime. Di man na siya guro pagkuhaan sang right. Parayon ang pagpaayong TikTok kag ang isa pa kaido nga si Bulldog nga gintiro man sang Indian target sa Murcia. Ginahingyo sa mga animal rights advocate sa publiko. Mas mangin mabuot kita sa mga kasapatan man. Opo, Kirinal Casillo, Adrian Priatos, Western Visayas.